Ya muɔcä ŋä kɛ tham cɛ bɛ raar yɛn ɛ rɛw kɛ ni diɔk ti cia ben tɔ. Muɔcä ŋä kɛ tham. Muɔcä ŋä kɛ tham thilɛ music mi di̱i̱t mɛ bä ŋa̱r kɔ ci wä wäär wä nɛmɛ. Ci gaat cikɛ wä tɔɔy, bikɛ wä tɔɔy tɔɔy fɛ. Thilɛ music mi di̱i̱t mɛ bä ŋa̱r. Takɛ mi cɔalɛ emergency message mɛ lat ni jɛ kɛ mi cɔalɛ broken news ti guɛ tɔ emergency. Kä go̱o̱r kɔn diaal tɛkɛ emergency mɛ go̱o̱r kɔn diaal tɛkɛ emergency mɛ go̱o̱r kɔn ɔ banɛ ŋa̱c kɔn diaal kɔn gaat nuɔrä. Te emergency mi go̱o̱r banɛ ŋa̱c kɔn ŋa̱ nuɔrä. So muɔcä ŋä kɛ tham, muɔcä ŋä kɛ tham. Tɛkɛ emergency mi go̱o̱r bä lat mi go̱o̱r kɔn kɔn ŋa̱ nuɔrä diaal kuɛ share kɛ pɛl kɛ cɛ bi jäny. Tɛkɛ mac mi ca duɔc kä Jubɛ ɛn thianä mɛ cɛ nɛy da̱ŋ diɔk cɛ kɛ nä, ca nɛy diɔk ca kɛ nä. Kä mac ɛmɔ duac kɛ jɛ rɛy Jubɛ, duac kɛ jɛ thok kal Gat Macar. Ci da̱ŋ nɛy diɔk ca kɛ nä. Mi no̱o̱ŋ jɛ luŋu. Mi no̱o̱ŋ jɛ ba mac ɔ duɔc, thok kal Gat Macar assassination mi ca dee lɛl ɛ kɛn. Kɛ ɣöö lo̱kɛ jɛ ba Gat Macar ba lony. Kɛ ɣöö kɛn, Gat Macar ca bi lony, mi wa bi rɔ ba lony, Africa bi nɛ na kɔn ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr. Kɛn Gat Macar mi wa bi rɔ ba lony. Bi nɛ na mi ca lo̱ ba yiɛn ɛ Kiir, kä ca lo̱ ba yiɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, kä ca lo̱ ba nä ɛ Kiir, bi nɛ na kɔn ja̱a̱ŋ. So ci ku jiɛn ɛ gat ja̱a̱ŋ buɔɔr tɔ, cikɛ ben ni kui̱ gumba mi, cikɛ ben kɛn wä kɛn rɛy kalä di Gat Macar, di wä na kɛn di na di ni rɛy kal di kä assassinate. Ɛŋɛnɛ mi ca ku ci pen kä wä rɛy ca na ku bara kɛn, cikɛ yiëë kä rɔ̱diɛn. So cikɛ yiëë kɛn di kɔn di thok kal. So ca nɛ diɔk ca kɛn na. Thok kal, kui̱ mi pe Gat Macar mi ca mɛy ca kɛ duɔc. Lotdɛ wee ni di kɔn tiak, Jubɛ lua̱a̱ nɛy kɛ go̱rɛ, ma ni di kɔn tiak raar nɔmɛ, ma ni yɛn ji̱ IO, lua̱a̱ nɛy kɛ go̱rɛ, ma yɛn ni di kɔn marɛ Gat Macar, lua̱a̱ nɛy kɛ go̱rɛ wunɛ nɛ, ma ci dee tuɔk kɛ dhɔr Gat Macar ɔ. Ca naŋ kɛn wä kan assassination, but tha̱a̱ŋ kun dɔŋ ban, ba liŋ kɛn wä kɛ lɔt, but it was attempt assassination. Attempted assassination mi ca dee wä assassinate kɛ jɛ, ciɛndɛ. So yɛn nɛy ti kɔn diaal kɔn ti kɛ lo̱k kɛ ba lony tɛr fɛn bia wak mi ku kueŋ piny bia ku cɛn wä Gat Macar ma ram ba lony bia ŋa̱c cɛn wä ja̱a̱ŋ tekɛ kɛ wä dee assassinate mɔ a bi lony kɛ jɛ. Mi bia ŋa̱c yɛn jay wä diaal mɔ a bi lony kɛ jɛ a bi gat a bɛ ra Gat Macar ba lony ba ku assassinate ku anan ca bi ca lony thin. Nɔnɔ go̱rɛ guɛy mi gɔaa kä yɛ yɛn jay wä kɛ go̱rɛ study mi gɔaa. Ku go̱o̱rä bia liŋ agɔaa, go̱o̱rä bia liŋ agɔaa. Cuɔr jɛn naŋ as a personal. Cuɔ gat jɛn Gat Macar gat nuɔɔrä mi ruac ŋä thin muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä kɛ tham, Gat Macar gat nuɔɔrä, kä wun nuɔɔrä, mi ci duundɛ budɛ bɛɛkɛ. Den cuɔm banɛ cuɔm kɛl kɛ jɛ kɔn diaal. So ca assassination mi dee tuɔ ɛn thiaanä mɛ. So cɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ca kɛn nä thin kä kɛ nɛy di kɔn kulɛ but ɛ di assassination dee bi lɛl ɛ kɛn. Ca nɛy diɔ̱k ca kɛn nä thin kä kɛ. So mi bia ŋa̱c ɛn yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ ɣöö gatdun ca dee assassinate ɛn thiaanä mɛmɛ. Ɛ group ja̱a̱n buɔɔr ti kɛn ca Gat Macar ca bi lony jɛn cɛ buɔɔr kɔn nä ɛ Gat Macar lorɛ kɔ dee nä kɛ garɛ buɔɔr. Naŋ nɛ jɛ very seriously kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa mɔ duɔ̱ɔ̱m bia liŋ nɛ jɛ ca muc nɛ ja̱a̱n diaal ta̱a̱ mu wä ti ja̱a̱n diaal ji̱ ti thi̱n. Al muhim kɛ garɛ buɔɔr. Kɛ ti go̱o̱r kɛ ɣöö ka ca ŋa̱cä kɛn ca lar kɛ ma kuɛ lueth kɛn Kuɔl Manyaŋ ɛn ɣöö Riek Machar ba luny ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. So kɛn ɛ ba assassinate kɛn mi ca bi na, wurin cɔal, Salva kä bi nɛ na raar kamɛ känɛ wä kamɛ känɛ wä sijin ɔ. Share jɛ kɛ yɛ kɛɛl in video mɛ kä go̱o̱rɛ ɣöö banɛ thar banɛ jɛ go̱o̱r. Yɛn in kɔn la go̱o̱rɛ jɛ. Wiaa go̱o̱rɛ thar kä duɔ̱ɔ̱r. Okay. Wiaa go̱o̱rɛ tharɛ. Riɛŋɛ. Riɛŋɛ, I will come. Tell mom. Come, come. Tell mom. She watching TV. Mom is here. Come, Baba, mom not here. Mom not here. Go call her. No, come. I'm coming. Come, Baba. Go̱o̱rɛ wä bia share video mɛ very important. I will come. Wait a minute. Give me 5 minutes. Want me to call Garkos? Yes. Go call Garkos. Go̱o̱rɛ wä video bia share gɔaa kɔ assassination cɛ dee tuɔ. Thank you, Professor. Thank you. Mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Assassination cɛ dee tuɔ kä Jubɛ ɛn thiaanä mɛmɛ. Mɛ ca Gat Machar ca dee wä assassinate. Yɛn ji̱ Jubɛ lua̱a̱ nɛy kɛ go̱rɛ. Kä yɛn nɛy ti kɔn in te kä Jubɛ lua̱a̱ nɛy kɛ ɣöö bia nɛy kam accurate information. Assassination cɛ dee tuɔɔn thia̱a̱n mɛmɛ kä Garä Buɔɔr correctly kä Garä Buɔɔr cɛ kɛ ci kɛn ja̱a̱n diaal cuɔnɛ kɛ bap. Ŋa̱cni jɛ wä ja̱a̱n kɛ ji̱ tɛran but dee ti kɔn ca dee lɛl kɛn mi nan. Ɛmɛ muɔm mɛmɛ duŋ Garä Buɔɔr kɛn ca kɛn kɛ 1991 ca Gat Macar ca dee luny. So cikɛ wä ca mac ca wä duee kɛn and then ca ni da̱ŋ diɔ̱k ca kɛn. So nɔnɔ ɛ go̱r information mɛ bia jɛ nyɔk proof kä wiaa go̱r jɛ kan telephone kun, especially in jɛ IO ti kɔn in tiak kɛ good connection. Thank you so much, kär kɔn diɛw, thank you. Go̱rɛ jɛ ɛ accurate information. Cɛ information mi la nɛy ni ɛ baŋ cɛ dee tuɔɔ. Kä dɔŋ dee tuɔɔ ni wukit. Cuɔr ku guic ni walɛ mɛ cɛ kään attempted assassination ni cɛ kään kärɛ tuɔɔ walɛ mɛ kä dɔŋ cɛ dee tuɔɔ run cɛ dɔŋ cɛ dee tuɔɔ muɔlɛ. Go̱rɛ wä yɛn ni ti kɔn tekä Jubɛ. Bi wä jun te cuŋä kɛ wä Jubɛ te pany tekɛ tension di ni ruac kɔnɛ. Jubɛ ni ruac kɔnɛ tekɛ tension mi diit. Ka mi group na. So yɛn tiɛɛr rɔɔdun kä tiɛɛr jɛn wä kidɛ rɔ mar kɛn wä kidɛ na yiëë, especially a wa thiaŋ ma la bɛjɛ. So yɛn go̱rɛ jɛ yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw ɛn wä assassination ɛmɔ cɛ dee tuɔɔk kä gatdun mɛ mɔ wun wärä mɛ dee wä na. Kɛ wä kɛn mɛ wa luny African Union bi nɛ na before kärɛ na ben kä public ɛ kɛ lial kɛ kɛn nɔ kan. Kɛ jiök kɛ African Union mɛ wi̱i̱ luny bi nɛ na ɛ threat mɛ kualɛ go̱o̱r ni bi Gat Macar bɛ te yieenä. Min kualɛ go̱r ni wä nɛnɛ ɛ bi Gat Macar bɛ te yieenä. Ko kɛn nɛnɛ ba wi̱c muɔ̱n kulɛ threat wä Gat Macar mɔ a luny bi nɛnɛ tɛn i̱ go̱r kɛ näk dɛ kulɛ ŋuan ta̱a̱ dɛ yieenä ko ba ji̱nä. Min ba lɛl kɛn nɔ ɛ threat kɛ wä go̱r kɛ ba wä Gat Macar ɛ jɛ te yieenä ko tɛkɛ nɛy ti go̱r kɛ näk dɛ. Bɛ te kä secure ba kɔ yɛn, bɛ te luaak kɔ ba ji̱nä ba kulɛ ciɛ safe rɛy luaak kɔ nɛy ti kɔn go̱r kɛ näk dɛ ca bi nɛn ɛ kɛn wi̱c carä. Ɛ jɛn go̱r kɛnɛ ca go̱r nɔ nɛ ɛ ba kun nɛ ruacdɛ wɛy kan go̱r nɔ bi wä tekɛ insecure ba wä Gat Macar ca bi luny. Ɛ ba nä mɔ a luny ɛ cɛ ja̱ŋ ya diɛn kuŋ thi̱n kä wä mɔ a luny ɛ ba nä. So kä cɛ dee cuɔ̱ŋ kɛ kuäär kɔ ba nä. So a threat. Thaban ŋa̱cnɛ raan mi cɛ bi go̱r bɛ ji̱ threat bɛ ja̱ jɔkä bɛ wi̱c muɔ̱n jiön nɛ ŋänɛ ram mɔ lo̱k jɛ ba muc nɛ ti nɛ ca dee nä nɛ ti nɛ ko lo̱k jɛ nɛ ti. Mɔ cɛ ŋä kɛ tham, thank you, thank you mɛ kuɛth. So jiɛn dee lar yɛn wä yɛn nuɔrä, pay attention mɛ gɔaa kä wä duɔr mi cia liŋ cuɔr jɛ la naŋ rup rup. Cuɔr jɛ naŋ kɛ gak, cuɔr jɛ naŋ lap kuëth, cuɔr jɛ naŋ ɛ kac. Go̱rɛ thar kä duɔr first, bia duɔr kulɛ nyɔk kɛ wä bi bä raar kɛ jɛ kɛ bi wä nyɔk kuën. Jɔ thar kä duɔr go̱r. Cu bi liŋ ni ru bi rɔ bar thin no. Nyɔ thar kä duɔr kɛ go̱r, bia kulɛ bä raar kä attempted assassination mɛ ca dee lɛlɛ ko ca dee nä. Mɛ ca dee nä ni gua̱n di̱i̱dɛ, bia bä raar kɛ jɛ gɔaa, kä bia jɛ liŋ gɔaa. Liŋ jɛ yɛ cɛ lath, kä cuɔr a gak, ca dee nä puc pat cɛ kään kä kɛ cop guäth nan te Gat Macar thin. Kɛn dee wä nä puc, ko dee wi̱c muɔ̱n kulɛ jiök kɔn nɛnɛ, ɛ nakɛ jɛ ni ti ca lɔ diɛn ŋäc ti unknown gunmen, but cakɛ nä nɛ diɔk, but kɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Kɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr, kɛ ja̱a̱ŋ Nath Makuei Lueth mɛ kɛn a Kuɔl Manyaŋ ni, ti kɛn ca Riek Machar dee mɛ luɔny, ɛ kɛ Riek Machar cɛ kɛn ɛ cɛ naan nä kɛ 1991. Ɛ jɛ naan ni te Riek Machar luaak kä kɛn kɔn yan kɛ Riek Machar kɛ Nath Makuei Lueth mɛ. Kua security kua lɛ go̱rɛ wä ba provoked, bi ji̱ African Union kɔn dee Riek luny ba ɛ ram ca dee luny kä ba nä. Ku ca ŋäc ti ji̱ African Union tekɛ wi̱c ba kulɛ wen nɛ nɔ lo̱k ni ram mi lo̱k ni ku ca wä bia luny. Ɛ jɛ ni go̱r ba näk ni jɛ na kulɛ ŋuan ta̱a̱dɛ luaak kɛ wä ba ji̱ nä mi wee bɛ raar. Ɛ plan ni go̱r kɛ kɛn ko lo̱k kɛ wä ba wee ca Gat Machar ba luny. Ba nɛy ti kɔn kulɛ ben ni dee Gat Machar luny ba kulɛ muc kɛ dual. Bi Gat Machar bɛ kulɛ dual. Kɛ bi na dual kä ɣöö kɛ bi na dual Gat Machar ba ji̱n kä Gat jɛ ci bä raar. No, cɛ jɛn. Lar kɛ jɛ kɛ cap. Lar kɛ jɛ ŋäcä, mɔ cɛ ŋä kɛ tham yɛn wärä diaal, mɔ cɛ ŋä kɛ tham. Lar kɛ jɛ ŋäcä, ɛn ca lar mi nan kɛ thiaŋ, kä wun ɛnɛ dɛ kɛ wä, dee guandit, dee was net kɛ mɔc kɛ ram ni zaza wä kɛ ba kulɛ wä nɛ nɛ ti kɔn ni ti te wi̱c ti dee Gat Machar luny yɛ Gat Machar lo̱k kɛ jɛ puc. Ɛ ji̱n wä bin diaal ca dee wä na ca dee bara nhiamda. Jɛn go̱n ba African kulɛ nyuɔth wä African Union kulɛ nyuɔth wä kɔn lo̱k nɛ Riek Machar. Tɛn i̱ lo̱k Riek Machar ti ci manä kiɛn na ti go̱r kɛ ni wä Riek Machar ba ŋa̱th ni jɛ ca ba nä ni jɛ kɛ ba kum. Kä si ji̱n kɛ wä nɛ tɔ ba ji̱ ben nɛ tɔ ba nä kɛn mi wä te raar. Kä mi ka kɔn bara walɛ kɛn. Mëë ka kɔn nɛ walɛ kɛn ŋu. From 1991, wä mänä 2011, ɛ da̱r wä 2013, ŋu ka nä kɛn, ŋu go̱r kɛ nä dee kɛn. Mi dee na kulɛ bä threat ɛ walɛ tɛk Gat Machar ba wä go̱r ɛ wä ba wi̱c muɔ̱n jiɔam mi wee bɛ raar bi nɛɛnä. Mi dee na kulɛ ku Gat Machar wee bɛ raar bi nɛɛnä. Ɛ Gat Macar ŋa̱tdiɛn kuɛ jɛ kɛn mi la jäl ni nhiamdiɛn in Bor. Kä la wee ni in Bor kä jäl nhiamdiɛn ca bi kucä kɛn nɛy. Cɛ bä la cɛ pacɛ dap ŋɔl ɛ Gat Macar pacɛ den kɛn. So yɛn Nuɔrä gatdun go̱rkɛ wä banä ɛ ja̱a̱ŋ, go̱rkɛ banä ɛ ja̱a̱ŋ Bor. Especially kɛ ja̱a̱ŋ Bor kɛn cikɛ bum, kɛn ca rɛy lɔkä däk kɛn, kɛn nɛnɛ ca rɛy Nuɔrä däk kɛn, kɛn ca rɛy Jikäny däk, ca rɛy Pangak däk, kɛn they are very strong. Dee nä kɛn wä kiri go̱r kɛn bar kac kɛn. Liak Gat Macar cɛ ciɛ liak palɛkä ɛ wun Nuɔrä. Cɛ dap kɛ wunä. So cuɔrɛ jɛ ŋar, cuɔrɛ ŋar jɛ yɛn ja̱a̱ŋ Bor, yɛn ja̱a̱ŋ Bor da̱k wä go̱r mɔ bia jɛ. Da̱k wä go̱r mɔ yɛn ja̱a̱ŋ Bor bia jɛ. Deŋ Bor da̱k wä mɔ go̱r yɛn mɔ bia jɛ. Cuɔrɛ la buɔt ɛ wä ɛ ci lɔw diɛn tiɛ jɔw, ci lɔw wä rɛ pek kööbɛ cia gɔw kar na gɔw. Da̱k wä mɔ go̱r yɛn, yɛn ja̱a̱ŋ Bor bia jɛ. Cuɔrɛ ŋar kɛ mac. Cuɔrɛ ŋar kɛ mac. Da̱k wä mɔ go̱r yɛn, yɛn ja̱a̱ŋ Bor bia jɛ. Cuɔrɛ jɛ naŋ kɛ puɔ̱ny Riek Macar, cuɔrɛ jɛ naŋ kɛ puɔ̱ny ŋa. Wuni bia jɛ da̱k wä go̱r yɛn mɔ. Na Kuɔl Manyaŋ na kɛnɛ wur in cɔalɛ Makuei Lueth na thia lär yɛn mɔ wuni bia ji̱ da̱k. Cieŋ cia wä lɛ Numili, cuɔr bä cia rɔ tɔw kɛ Numili cia gɔw. Cia la safe kɛ te kam nun kɛ Uganda, te kam nun kɛ Jubɛ. Dɔŋ cia la safe, wuni kar la safe yɛn ja̱a̱ŋ Bor. Cuɔr ɛmɛ jiɛ cuɔr jɛ kuothin. Yɛn ja̱a̱ŋ Bor. Wun Nuɔrä näkdɛ. Wuni jiɛkɛ. Lar jɛ yɛ gɔaa. Cäŋ ram kɛ ŋɛny, cäŋ ram tëë kɛɛl dee yɛn a. Cäŋ Nuɔr mi tëë kɛɛl kɛ Jubɛ nan dee yɛn a. Cäŋ Nuɔr mi tëë kɛɛl kɛ kumɛ nɛn a tuka ni kɛ run dee ran ka jɔw run. Nɛn a ŋuɛn mɛ tuil ti kɔn guɛc ciɛ run dee ran ŋɛny kɛ kɛ. Cuɔr guic ni ɣöö nɛ Gat Macar kɛ dɔŋ, ɛ very simple. Cäŋ Nuɔr mi tëë kɛɛl yɛn ji̱ Jubɛ run, ɛ ji̱ ram dee kɔn duay mac jɛn. Cäŋ nɛ biɛl pam dun mɔ run dee kɔn dä, kɛ dee kɔn tëë kɛɛl nɛ kɛ biɛl pam. Cuɔr a baŋ cuɔr jɛ puɔth lɛ yɛn ja̱a̱ŋ Bor. Ŋäcni lo wä South Sudan dee tekɛ peace, ŋäcni yɛn ja̱a̱ŋ Bor lo jɛ ko ba ji̱ ŋa̱c cia yio̱w kual. Ba ji̱ ŋa̱c cia yio̱w South Sudan cia kɛ cam. Ba ji̱ ŋa̱c cia ɣɔw yio̱w South Sudan cia cam yɛn ja̱a̱ŋ Bor. Ko wiaa kueŋ wi̱c ja̱a̱n diaal ba cam yɛn Bor kärɔɔdun. Ko a mat ya täth kä Numili, ŋäcni yɛ. Ŋäcni yɛ ti cia la̱t kä South Sudan yɛn ja̱a̱ŋ Bor ŋa̱c kɔ yɛ. Ŋäcni yɛn ja̱a̱ŋ Bor. A tha̱a̱ŋ kun ca ŋäcni dɔ̱ŋ nɛnɛ kuec kɛ yɛ. No, ŋäcni yɛ. Mɔl lɛ isap dun gɔaa. Bia guic nɛnɛ bia naŋ wala Bar Kadhal, ja̱a̱ŋ Bar Kadhal ba nɛy bɛ luä, ɛŋu ba yɛ luä Uganda bɛ nɛy luä. Cäŋ a bi nɛy yɛ kɛc ɛn dun dun ɔ, mɛ ba kɛc. Bɛ thil a iwuɔ mɛ te thi̱n ɔ ba lar ɛ Nuɔrä mɛ wuni bɛ wi̱c wulɛ a thi̱n. Wula wana thaak a iwuɔ ɛ nɛnɛ ɛ duŋ kumɛ, ɛ yɛn cuɔrɔ wäk, nɛnɛ ba lar kɛ kumɛ, wunä. Cäŋ a bia ba päl kɔkɔn ŋuan ɛ Nuɔrä mɔ ba päl lar kɛ jɛ Nuɔrä kɛ ja̱a̱ŋ ɔ wunä cia bi nyɔ. Wunä cia bi nyɔ yɛn ja̱a̱ŋ. Mɛ la nɛn yɛ a iwuɔ dunɛ mɛ la wɛ nɛ wä gɛw bɛ na wä pen wä bɛ na lɛ jɔ talimat, lɛ jɔ ba lar kɛ dee, ba lar kɛ askari, jɛn a iwuɔ dunɛ mɛ nɛ lɛ kɛ nɔ kan dunɛ. Wunä cäŋ ba kɔ tem laat kɛ mɔ a iwuɔ kɔ Nuɔrä. Cäŋ ba kɔ a iwuɔ tem laat kɛ mɔ kɔ Nuɔrä, wunä bia lɔ yɛn ja̱a̱ŋ Bor. Wunä ja̱a̱ŋ Bor bia lɔ. Ɛmɛnɛ gat nyi̱i̱tkun mɔ lɛ isap dun bia lɔ wunä. Cuɔrɛ mi cuɔt wä gil lɔr, cuɔrɛ mi jiee, cuɔrɛ jɛ gil. Cuɔrɛ ko̱r mi jiee mi ci bi thuɔ̱k cuɔrɛ jɛ gil. Cia gil te pany cia nɛ gil thi̱n ko̱r mi cɛ bi thuɔ̱k wunä. Yɛn ja̱a̱ŋ Bor, ɛ the first warning mi bä la̱r yɛ mɛnɛ Makuei Lueth nhɔkun. Ɛn ɣöö mi wiaa nyɔk nyɔk ciɛ kuɛ ka Nuɔrä kuɛ kä Atem bia kɛ na. Ja̱a̱ŋ Bor ba yi go̱r ŋuath ti a thi̱n ba yi na ba. It's not a joke. Ruac jɛ ŋä Nuɔr. Ca ruac kɛ wä ca wä ŋä na iwuɔ thil a iwuɔ mi te puɔ̱ny ruac jɛ ŋä Nuɔr. Cuɔr Nuɔr cuɔr kɛ go̱r. Cia ni go̱r guam bär cakɔ biɛt, but cakɔ biɛt bi nyɔ. From this attempted assassination cia dee lɛl thiaak. Bia nyɔ lä ni rum, bia nyɔ lä ni muɔl, bia nyɔ lä ni muɔl diɛn ni. Ta kɔn ni kɔɔrun. Canɛ wä thi̱n. Mark my word, canɛ wä thi̱n. How did I thought ni jiɛk ja̱a̱ŋ Bor ni mɛ garɛ. Ja̱a̱ŋ Bor. Makuei Lueth. Yɛn wi̱i̱ yɔl Kuɔl Manyaŋ wundɛ na dhɔl yɛn. Dhɔl wundɛ ci yɛn. Mi cia wä di mi ya kɔ dhɔl di ti kɔn dee wä mɛn kɔn na dee anä. Cia kɔ dhɔl di ti kɔn dee wä mɛn kɔn na dee a dee ni bɛ dhɔl. Mi cia kɛ la cuɔk kɔn a gan ti di ti kɔn cia kɛ la cuɔk kɔn dial gan di ti kɔn dee ni bɛ la cuɔk mɛn kɔn. Yɛn mɔ lɛ isapdun. Kɔn ca ni la cuɔk kɔn ŋuɛnɛ. Wɛ la hinɛ kɛ di ti kɔn cuɔk ti kɔn ni nhɔk kɛ bia thuk kiɛ la cuɔk kɛ bia thär kiɛ la cuɔk ciɛ kɔn. Ɛ wä ba kulɛ wä ni ci nuɔrä ŋɛny bia nuɔrä kun nä kä Jubɛ miskin kɔn jɛl wi̱c car bia wä nä bia wä kɔn ni wa kä Riek Machar ci nuɔrä yikɛ ŋɛny bia ca kulɛ nä lɔr cɛ nyɛn go̱r yɛn bia miskin ti kɔn piɛth gat kɛn bia kɛn ri Jubɛ cɛ nyɛn go̱r yɛn. Wuni bia wuni yɛn ja̱a̱ŋ nɛ bɛ lar yɛ kɛ thuŋ nuɔrä mi jiɛ bia lɛ ikä nɛ bɛ lar yɛ gɔaa nɛ bia lɛ ikä. Yɛn ja̱a̱ŋ Buɔr nɛ bia lɛ ikä mam lo̱c sap kunɛ gɔaa nɛ bia lɛ ikä. Yɛn ja̱a̱ŋ Buɔr. Nɛn bia lɛ ikä yɛn ja̱a̱ŋ Buɔr kuɔr bi tiak kä dup numili cia rɔ gak kä dup numili thiöök kä Uganda. Bia lɛ ikä nɛ wuni yɛn ja̱a̱ŋ Buɔr jɛ lar yɛ gɔaa. Nɛn bia lɛ ikä. Ciɛ dhuri ma car kä ruaadɛ wä dhɔl anuɔr bia lɛ ikä yɛn. Ŋut ya pua̱ny na cuil ɛn jiäk ni yɛn ja̱a̱ŋ Buɔr. Buɔr, Buɔr, Buɔr cual, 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 cual pua̱ny na kɛ nuŋ kä ca pal yɛn dhɔr cam jɛ. Ca tääk ka marä kä numili ca tääk ka marä dhɔru nan cualɛ ŋu, cualɛ ŋu, cualɛ gumba ca tääk ka marä thin ca kɛ pal yɛ. Thin yɛn jiök ca kɛ pal yɛ. Ɛŋu mi nyago̱o̱r pa̱ny ni nuɔrä? Can du thin tɛmɛ nɛ.